am antur i'r teulu I gyd, dewch I Gelli Gyffwrdd Gogledd Cymru. Teithiwch ar rollercoaster cynta'r byd I gael ei bweru gan bobl, gwibiwch I lawr y llithren, ewch am dro mewn cwch drwy'r jyngl, anelwch am aer gyda bwa a saeth, a mwynhewch yr adloniant yn Theatr y Goedwig. Dringwch I uchelfanna tyrau pen coed, gwibiwch ar geir tylluad, anelwch yn uchel ar y neidiwr anferth, ewch am dro ar gefn mil, neu adeiladwch guddfan. Dewch ar antur i'r teulu I gyd yn Gelli Gyffwrdd Gogledd Cymru.